küsin ise sinu käest. Tere, mina olen Kadri. Mis on sinu nimi? Martin. Ja kuidas sina, Martin, sattusid siia täna? Ma tegin tööd ja ma ei saanud koduga jääda ja siis ma pidin siia tulema. Ja mis sa täna põnevat siin teinud oled? Olen mänginud õues, siis olen mänginud toas ja siis olen vahepeal siia ka sööma tulenud. Kas sa oled siin täna uusi sõpru ka saanud? Jah. Kas sa tead nende nimesid ka? Osasid tean ja osasid ei tea. Kui sul emme tuleb teine kord sellisesse kohta, kas sa siis tuled jälle kaasa? Ma arvan küll. Sa oled nii tubli. Kas sa tahad midagi tervituseks ka öelda? Ma ei tea.